Vabariigi presidendi Konstantin Pätsi küllasõit saarte rahvale kujunes suureks pidulikuks sündmuseks kogu Saaremaa elanikkonnale. Näeme vabariigi esimese kodaniku saabumist kuivastusse Aurik Meripojal. Sadamasillale oli presidenti vastu võtma kogunenud hulk ümbruskonna rahvast. Presidenti tervitas esimesena laeval Saaremaa elanikkonna nimel Saaremaa maavanem Otstaavel. Presidendi maale astumisel esines ettekandega Kaitseliidu ülem kindral Orasmaa, mille järele president vastu võttis aukompanii paraadi. Sadamasillale oli rivistunud noortkotkaste ja kodutütarde spaliirid, mille alul Muhu noorte nimel rahvariietes tütarlapsed ulatasid presidendile lilli. Järgmise peatuse tegi kõrge külaline Tumala alkoholi juures, kus teda vaimustatult tervitas üle 2000 päine rahva hulk. Ka siin annetati presidendile laste poolt lilli. Kuressaares ootas presidenti ligi 10,000 kodanik. Presidenti tervitas rahva hulkade vaimustatult hüvite saatel Kuressaare linnapea Peerets. Hiljem toimus Turuplatsil suur paraad Saaremaa maleva 20. aastapäeva tähistamiseks. Paraadil andis president üle malevkondadele, noorkotkastele ja kodutütradele lipud, millele järgnes defilee. Pärast lõunat algasid Kuressaare lossi väljakul Saaremaa mängud, kus president erilise huviga jälgis noorte ettekandeid. Pärast pidustusi külastas president Sõrve poolsaart, kus pikem peatus oli Mõntu sadamas. Siin tervitas presidenti Sõrve kalurite pere ning Sõrve rahvusrõivas neiud annetasid lilli.
vestlemisel kalurite esindajatega oli president väga huvitatud kalurite seisukorrast. Üksikasjalisi seletuse andis kalanduskoja eriteadlane Määr, kes näitas piltlikult vastaval kaardil Sõrve angerja püügi piirkondi ning kalurid demonstreerisid angerja püüki mõrraga. Tutvumissõidul Saaremaal peatuti Kaarma linnusel, kus presidenti tervitas Kaarma koguduse õpetaja Tõltsepp ning andis üle mälestuseesemena rahvuslipukese Saaremaa marmurist alusel. Kaarmast siirduti edasi Kaali algkooli juurde, kus presidenti tervitasid vaimustatud rahvahulgad. Edasi president külastas ka Kaali omapärast Kraaterjärve. Järgmine peatus oli Piila Eikla suuasunduses, kus nüüd suumülgaste asemel laiuvad kilomeetrite ulatuses üles haritud põllud. President vestles tublite saarte põllumeestega ning ei unustanud ka lapsi. Selle järele pakuti presidendile ja saatjaskonnale suuvilja saadusi. Peatusel Karjas lehvisid kõikjal lipud ning tuhanded rõõmsas pidumeeleolus inimesed tervitasid vaimustatult presidenti. Koduteel president peatus Räägi külas Jaagu talus. Selle omanik Aadu Kullasepp on ilma ühegi välisabita ainuüksi oma sitke tööga ja hoolega viinud eeskujuliku seisukord oma talu. See talu on olnud nii juba 150 aastat Kullaseppa sugukonna valduses. Liira külas kingitakse presidendile mälestuseks paar muhu pastlaid ja väljaõmmeldud vaid. Vabariigi presidendi lahkumine kuivastust kujunes eriti südamlikuks ja meeleoluliseks. Kiiduavalduste ja tervitusmarsi helide saatel asub president meripojale viies kaasa mälestusi kaunides päevades Saaremaale.